Anai, anai. Ba ngăn lŏn. Ngăn, anai yơh kai. Dŏ, ngăn, ngăn lŏn. Cho nó. Ngăn, ngăn lŏn. Anai, anai. Lĕ, lĕ. Tơ mưt quá. Tơ yak đe mưt quá. Ôi, mà yak đi, mà đi. Yak đi, mưt quá. Thŭk lĕ kră lĕ. Kră? Kră. Klơm lĕ kơ anai. Klơm mă. Yŭk nô đi. Ôi. Ƀôh đi. Năng quá, tơ đe đi. Kră rồi. Anai, anai, lĕ ngăn lŏn năng quá. Ƀôh lĕ mưt quá. Thâo răk anai. Răk đe ñu tao lu mă. Anai lĕ, anai. Ta ñăt răk, anai ñăt. Mă. Tah, hă? Năng quá mă čing čô đe, năng lă mă. Tăm, tăm nă, Bình Dương nă, năng lă. Năng lă năng, tah, hă? Ñu hôm. Anai yơh, ngoại nhiều á. Người ta khi đe năng, năng quá, ngó mà. What? Mà tui tao. Chợ Hàn Học gì nói, năng chụp hả đã pui đó. Đi là cậu, cậu. Năng quá. Năng quá. Sắp chết luôn. Thiệt nó năng quá. Đu. Mình thiệt bó nó, nước đây. Sợ nó không ra đời thôi. Được bao nhiêu ký nó ấy, năng quá. Nó năng quá. Năng quá. Čô mơi ra đơi dih. Ia anai sĭt anai. Čơ đe đah. What? Nóng quá. Ơ̆t quá hă anai. Čô ană ra đơi. Kâo ƀu kâo ra đơi. Nóng quá. Nóng quá.